Le níos mó ná 10 bliain anuas, tá daltaí ó Ollscoil an Chroí Naofa i Connecticut ag teacht anseo agus ag freastal ar chúrsaí i réimsí difriúla anseo sa Daingean. Tá sé beartaithe ag an institiúid seo áitreabh buan a bheith acu. Faoi láthair tá siad ar tí an seanmhainistir a cheannach. Ar an 5ú lá d'Eanáir 2015, síníodh Memorandum of Understanding idir Ollscoil an Chroí Naofa, IT Tralee, CIT, UCC agus na Mara Beo. San tuairisc seo beimid ag caint le Seán Paul Ó Conchúir, riarthóir an tionscnaimh Draíocht, agus le Kevin Flannery ón Mara Beo. Cad iad na pleananna fadtéarmacha atá agaibh? Sé an plean atá againn sa todhchaí ná campas tríú leibhéal a bheith againn sa Daingean agus ó thaobh na áiseanna a bheith ar fáil ann, na leabanna, na seomraí ranga. So tá an-phlean againn leis an campas nua, cúrsaí a chur ar fáil, comhoibriú a choimeád agus a leathnú le Mara, leis an Mara Beo, le Kevin agus leis na institiúidí eile, Trá Lí, Corcaigh agus Ollscoil Chorcaí agus go mbeimis ábalta comhoibriú chun cúrsaí a chur ar fáil, léachtóirí Éireannaigh a thabhairt anseo chun ranganna a mhúineadh. postanna a chur ar fáil le cúnamh Dé do dhaoine agus níos mó scoláirí a thabhairt anseo, níos mó airgid a thabhairt isteach go dtí an Daingean. Cad a tarlóidh do na tionóntaí atá ann faoi láthair ins an foirgneamh CBS? Is dóigh liom go mbeidh an ollscoil ana-shásta iadsan a dh'fhágaint san áit atá siad. So, táimid ana-shásta go bhfuil siad ann. Mar shampla, tá an lab ann le Áine Moynihan agus táimid sásta comhoibriú leo siúd chun cúrsaí b'fhéidir a chur ar fáil sa todhchaí. Eile thuas againn, seachas an lab dos na drámaí, beidh lab againn go mbeadh mbeimis scoláirí ábalta teacht agus taighde a dhéanamh ann. Mar shampla, beidh banaltraí ag teacht ann, scoláirí, scoláirí agus go mbeidís ábalta dul isteach i lab agus an an obair a chaitheann siad a dhéanamh, dissection agus na rud mar sin a dhéanamh istigh i lab mar sin. So bheimist ag súil go mbeadh na háiseanna ann, go mbeadh réimse leathan cúrsaí chun a bheith ar fáil ann agus go mbeadh na háiseanna ar fad againn chun é sin a dhéanamh. Amach anseo an mbeidh daltaí Éireannacha ábalta freastal ar na ranganna? Sa todhchaí, is dóigh liom go mbeidh. Speisialta ó thaobh taighde mara, is dóigh liom go bhfuil oscailt mhór ann agus I mean ní chaithfeá ach féachaint timpeall ort agus bheadh fhios agat go bhfuil sórt, gur áit an-mhaith an Daingean chun rud mar sin a dhéanamh, taighde sin a dhéanamh. Chuaigh mé go dtí an Mara Beo chun níos mó eolas a fháil amach faoin páirt atá ag bitheolaíocht mara san tionscnamh Draíocht. Cad atá ag tarlú leis an comhoibriú le Coláiste an Chroí Naofa agus an Mara Beo? Bhuel, 2 bhliain ó shin thánadar chugam agus d'iarraíodar orm cúrsa a bhunú i dtaobh bitheolaíocht na mara agus an oceanography. Dheineamar san agus tá 3 chúrsa déanta againn ó shin agus ó shin i leith tá sé beartaithe acu cur leis na chúrsaí agus i bhfad níos mó daoine a thabhairt isteach. So, an rud atá muid ag plé leis anois ná ionad mara a thógaint, ionad speisialta mara a thógaint, ní amháin don ollscoil san, Croí Naofa, ach dos na hollscoil agus na institiúidí eile. Sin atá beartaithe againn mar ós rud gur tháinig na hinstitiúidí agus an ollscoil isteach i dteannta Croí Naofa, ní bheadh a dhóthain spás anso againn so caithfimís áit nua a bhunú. Conas a athróidh sé seo leis an comhoibriú le Coláiste an Chroí Naofa? Athróidh sé os rud go mbeadh labs móra acu, d'fhéadfaimis sampla den uisce, sampla des na feithidí, sampla de gach rud atá ansan agus iad a thabhairt isteach agus beidh an lab anso an am go léir agus beidh sé anso ar feadh na blianta mar cuid des na hollscoil fé láthair na huaire caithfidís dul go dtí an Albain nó go dtí an Spáinn chun féachaint ar na Tá na hionadaí anso so caithfimís an ionad so a thógaint agus d'fhéadfaimis i bhfad níos mó daltaí a thógaint isteach, ní ó fiú amháin ón Croí Ró-Naofa ach ón tír go léir agus ós na scoileanna go léir agus iad a thabhairt anso agus an fad is bheadh an ionad so bheadh an labs agus na microscopes agus gach rud mar san acu. Cathain a tosnóidh an tionscnamh seo? Tá i Bealtaine tá chúrsaí á thosnú mar ní bheidh an ionad ullamh dóibh ach sa Deireadh Fómhair beidh an áit oscailte agus beidh na chéad daltaí ag teacht lánaimsearach ó Deireadh Fómhair an bhliain seo. Go raibh míle maith agat. Tá fáilte.